msakit. Tewwi-ten ddunit ur ẓrin anida ddan. Ruḥen ttun tajaddit. Ruḥen ttun tajaddit. D taɛzizt akk i ten-iṛebban. Wigi i d-yettwalin akka tura, azul d aḥmayan fell-awen. I tikkelt nniḍen s tesgilt gar yiḍelli d wass-a, nuɣal-d s yiwen unebgi d amaynut. Inebgi wagi d win akka umi d-nesla akka tura s yiwen unekcum deg yiwen n weḥric uẓawan, ur neqqar ara akkenni d afennan, d acennay aqdim, ur neqqar ara d afennan neɣ d acennay ajdid, imi d yiwen ufennan i yebdan yakka ddeqs iseggasen ayaki, d acu ur yekcim ara di srid di ccna, yekcem akka ibeddu deg tmeɣriwin. Tasgilt-nneɣ ad tebdu ihi ass-agi, ad as-nini i Mass Saɛid, anṣuf yes-k, aslama-inek ɣer daki ar ɣur-neɣ. Tamezwarut, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni, ferḥeɣ yes-wen xilla, keččini, avec l'équipe-agi-nneɣ, mi d-tɛerḍem ɣer daki, ar tmeɣra-agi ara nexdem akkagi jmiɛ. Voilà, donc, usiɣ-d, dinna kra, ayen sɛeddaɣ, ayen ẓriɣ, wayen xedmeɣ, d wayen ẓriɣ, d wayen sliɣ, d wayen sliɣ. Akka, ɛemmi Saɛid, d acu, di tesfifin-inek, txedmeḍ akka, daki nwala dakken txedmeḍ isem, Saɛid kan. Akka nettwali akka daki di tugna, Saɛid kan. Ma yella neddem-d daɣ tisfifin, yiwet gar tesfift tiqdimin, txedmeḍ tewwi azwel Saɛid Xennan. Ma nefka-ak-d kan asteqsi, iwacu si Saɛid Xennan tuɣaleḍ ɣer Saɛid kan? Ma tebɣiḍ, nɛam, k-d-wajbeɣ f ccɣel-agi. Isem-iw, isem, c'est-à-dire, nom propre, i xedmeɣ, tmezwura, asmi fkiɣ isem, cennay mi cennuɣ. Qqleɣ, yeḥka-yi-d yiwen, nettqeṣṣir akked yiwen, c'est un musicien, d afennan aussi ameqqran. Yenna-yi-d a Saɛid, yenna-ak, amek armi yeɛni txedmeḍ akkagi? Nniɣ-as, wala yella, nniɣ-as, nettqeṣṣir akkagi, nniɣ-as, yenna-d yiwet lehḍra, yenna-ak, كان وما كان في قديم الزمان, yenna-ak, lɛamil ixeyyeḍ lqefṭan, yenna-ak, lmehres lkerɛan, iṣuṭ lḥiṭan, s taɛrabt i t-id-yenna. Zemreɣ ad t-id-sxedmeɣ. Après, yenna-ak, alors, yenna-ak, semmi-as kan, semmi kan iman-ik Saɛid kan. Yenna-ak, ara ternuḍ kan, yenna-ak, senqes cwiya. Nniɣ-as, yeɛni, ufiɣ-t, iqeɛɛed. Iqeɛɛed, tanemmirt. Saɛid kan. Donc, semmeḥ-iyi kan, amana. Donc, fkiɣ nom de famille, je le garde bien sûr, c'est mon nom de famille propre. I xedmeɣ Saɛid kan-agi, un nom de chanteur, actuellement. D ajdid. Lliɣ d aqdim, Saɛid Kennan, Xennan, tura Saɛid kan d ajdid. Tanemmirt, ur k-d-fkiɣ ara kan akka, asteqsi-yaki, mebla, yeɛni, anamek neɣ mebla lmeɛna, imi akka, gar tesgilin i xedmeɣ, ssunebgeɣ-d akka yiwen ucennay, ula d netta, dɣa ad farṣeɣ tagnit, ad as-ssiwḍeɣ, azul d aḥmayan, d Muḥend Kan, netta isem-is Muḥend Ulḥaǧ, isem-a ula d netta i yiman-is Muḥend Kan, almend n wayaki. Ulac uɣilif, s tidet, gar wayen, isem n twacult, d wakken d amdan i wakken ad d-yifrir di ccna, labud ad yefk i yiman-is, isem, ilhan. Ɛemmi Saɛid, ad nebdu kan deg isteqsiyen, nneɣ, ccna, tebdiḍ, s tmeɣriwin, muli ǧarba skiddbeɣ, ddeqs iseggasen yakan, tzemreḍ akka ad d-tesmektiḍ, s tewzel, amek i tebdiḍ ccna? Ddeqs iseggasen, ɛla kulli ḥal, kmaṣaɣ, ccna kmaṣaɣ les années, après cessez-le-feu, listiqlal, les années 62, 63, tabaɛeɣ icennayen, kmaṣaɣ lliɣ, lweqt-nni, la GFI la nsemma dagi di Tizi Uzzu, dagi ɛaceɣ lweqt-nni. Donc, llan kra le groupe akken am Racid Mesbaḥi, Racid Kellas, Racid Uqudac, Ḥasan Ɛebbasi, u l'axir, yeɛni, qwan. D wiyaḍ akk. Llan wiyaḍ akk, naɛam. Lweqt-nni kmaṣaɣ xeddmeɣ akked-sen, la, yiwet qqaren-as Ḥabiba, c'était une Algéroise, d Lezzayer i d-tusa, il organise des soirées, deg winat, les fêtes, deg winat, deg idurar-agi n Leqbayel. Kemmi ttɣenniɣ s teqbaylit, donc tettawi yid-s, kmaṣaɣ yid-s i k-ssneɣ. Yella lweqt-nni, Papu, ad t-yerḥem Rebbi, d Rabki-ines. Xeddmeɣ yid-sen. Xeddmeɣ akked, akked Ṭaleb Rabaḥ, yekk Rebbi s lxir. Tanemmirt, ɛemmi Saɛid, ddeqs akka icennanen akka tura ten-id-nebder, d acu kan, ma fkiɣ-ak-d asteqsi, ccna tebdiḍ, am akka i d-tenniḍ, tebdiḍ deg iseggasen imezwura n iseggasen 60, 63, 64, ar tigra. Yeggra-d s asekles, l'enregistrement, almi nezmer ad nini d akken mačči imir-nni tebdiḍ, d iseggasen mbeɛd aṭas. Aṭas. Acu k-yeǧǧan almi d imiren? Acu yeǧǧan, steqsaɣ lweqt-nni bac ad seǧǧleɣ ar Kadik i yellan deg Lezzayer lweqt-nni, d netta kan i meqqer dagi ɣur-neɣ. Steqsaɣ, fkiɣ-as nnṣayeḥ, fkiɣ-as kra isefra akkenni. Yenna-k a weddi, taswiɛt-agi ur zmireɣ ara ad k-xedmeɣ. Donc, syin ruḥeɣ ɣer Fransa, asmi ruḥeɣ ɣer Fransa, donc, isem-is, ɛaceɣ deg Fransa. Lḥeqeɣ ɣer dinna, ufiɣ l'édition Azwaw kif kif. Fkiɣ-as les bandes, ǧǧiɣ-tent, seǧǧleɣ, xedmeɣ le produit, c'est fini. C'est les musiciens kulci yexdem. Et jemɛen-t les producteurs, rran daxel la cave, je sais pas anda jemɛen. Yeqqim akken armi 83. Uɣaleɣ, tesma, xaqeɣ, ruḥeɣ ssufɣeɣ-t-id iman-iw. En 83, commencé tasfift tamezwarut. Les chansons qui ont été composées lweqt 64, 65, wala axir, armi 83 i commencé ccna. Donc, tebdiḍ ccna akka neɣ teskelseḍ deg useggas 83, s tidet, 63 almi 83, 20 iseggasen, nesla-d akka di tazwara n tesgilt-agi i yiwen weḥric akka uẓawan, tqeṣṣreḍ-t-id, ad nesnemmer mliḥ adrabki, Mass, adɣa netta i yellan akka yid-neɣ akka tura, iqeṣṣer-d akka yid-k. Ad ak-nessuter kan tura di tezlatin-agi tijdidin i d-txedmeḍ, neɣ deg wayen ara d-yeffɣen sya d afella, ad nsel akka, ad aɣ-d-tawiḍ yiwet n tezlit, tazlit yeɛni igerrzen, akka ara d-iniɣ, sliɣ-as, tazlit-agi tsemmaḍ-as Leɛqel-iw iruḥ. C'est un clip i txedmeḍ ddeqs akka imukan, txedmeḍ ɣef yiri n lebḥer, ddeqs akka imukan. Ihi, ɛemmi Saɛid, tura ad as-nsel i tezlit-agi, Leɛqel-iw iruḥ. Leɛqel-iw iruḥ, iruḥ yid-m dayen. Tenniḍ rǧu ccher neɣ cehrayen, tura ɛeddan ɛamayen. Leɛqel-iw iruḥ, iruḥ yid-m dayen. Tenniḍ rǧu ccher neɣ cehrayen, tura ɛeddan ɛamayen. Acḥal ṣebreɣ, sayseɣ tura dayen. Acḥal ṣebreɣ, sayseɣ tura dayen. Ma yella tecfiḍ i wass-nni mi kem-id-mlaleɣ, tenniḍ ay aɛziz, zzwaǧ-iw d kečč xtareɣ. Ma yella tecfiḍ wass-nni mi kem-id-mlaleɣ, tenniḍ ay aɛziz, zzwaǧ-iw d kečč xtareɣ. Rǧiɣ acḥal, sayseɣ tura berka, acḥal rǧiɣ, sayseɣ tura berka. Leɛqel-iw iruḥ, iruḥ yid-m dayen. Tenniḍ rǧu ccher neɣ cehrayen, tura ɛeddan ɛamayen. Leɛqel-iw iruḥ, iruḥ yid-m dayen. Tenniḍ rǧu ccher neɣ cehrayen, tura ɛeddan ɛamayen. Acḥal ṣebreɣ, sayseɣ tura dayen. Acḥal ṣebreɣ, sayseɣ tura dayen. iḍ akked wass. Fell-am kan i ttxemmimeɣ, yerna d ṣṣeḥ. Zzwaǧ-iw d kemm i xtareɣ, iḍ akked wass. Fell-am kan i ttxemmimeɣ, yerna d ṣṣeḥ. Zzwaǧ-iw d kemm i xtareɣ. Yugi lmektub yekka-d lebḥer gar-aneɣ, yugi lmektub yekka-d lebḥer gar-aneɣ. Lɛeql-iw iruḥ, iruḥ yid-m dayen. Tenniḍ rǧu ccher neɣ cehrayen, tura ɛeddan ɛamayen. Lɛeql-iw iruḥ, iruḥ yid-m dayen. Tenniḍ rǧu ccher neɣ cehrayen, tura ɛeddan ɛamayen. Acḥal ṣebreɣ, sayseɣ tura dayen, acḥal ṣebreɣ, sayseɣ tura dayen. Ma tettuḍ cfiɣ di lɛehd i nefka, ttɛeddin leɛwam, ncab ur nfaq ara. Ma tettuḍ cfiɣ di lɛehd i nefka, ttazzalen leɛwam, ncab ur nfaq ara. Ma nedder nemmut ad nemlil ncallah am ass-a, ma nedder nemmut ad nemlil ncallah am ass-a. Lɛeql-iw iruḥ, iruḥ yid-m dayen. Tenniḍ rǧu ccher neɣ cehrayen, tura ɛeddan ɛamayen. Lɛeql-iw iruḥ, iruḥ yid-m dayen. Tenniḍ rǧu ccher neɣ cehrayen, tura ɛeddan ɛamayen. Acḥal ṣebreɣ, sayseɣ tura dayen, acḥal ṣebreɣ, sayseɣ tura dayen. Lɛeql-iw iruḥ, iruḥ yid-m dayen. Tenniḍ rǧu ccher neɣ cehrayen, tura ɛeddan ɛamayen. Lɛeql-iw iruḥ, iruḥ yid-m dayen. Tenniḍ rǧu ccher neɣ cehrayen. Tanemmirt tameqqrant a ɛemmi Saɛid, s tidet, nezmer ad nini ɣas ulamma yeɛni ur d-qqareɣ ara d amusnaw akka, d acu akka i nwala, yeɛni, d lḥaǧa igerrzen taɣect-agi, ladɣa imukan akk wi tt-id-txedmeḍ, nettmenni-ak afud igerrzen. Ɛemmi Saɛid, daɣ makin iban-d akken d win yetturaren akken ilaq lɛud, yak le violon. Ay adra, ayaki, anda i tḥefḍeḍ, neɣ tkecmeḍ ɣer kra n uɣerbaz uẓawan, une école de musique, txedmeḍ conservatoire, neɣ txedmeḍ kra icennayen, neɣ acu k-yewwin akka ad tleḥḥuḍ, ad tekkateḍ lɛud d le violon? Anɛam, akked wajba, a gma Mhenna. Xeddmeɣ zik, xeddmeɣ asmi kumaṣaɣ s ugiṭar. Qqleɣ ɣer mandole, mi ɛecqeɣ deg lɛud, tebɛeɣ lɛud. Wala ma tɛelmeɣ lɛud, xedmeɣ akked Imerrukiyen, xilla, ddeqs, akked Iberraniyen, xedmeɣ akked-sen. Donc, ḥefḍeɣ daɣ ɣur-sen, voilà, ḥemmleɣ lɛud. Ufiɣ iman-iw, je suis plus à l'aise ma cennuɣ xeddmeɣ lɛud, wala s ugiṭar neɣ s umundul. S tidet, awal, tufiḍ iman-ik, awal-agi, leɛceq, tɛecqeḍ, yeɛni, di le violon, di lɛud, am akken i qqaren s teqbaylit, awer tɛecqeḍ ula deg uẓru. Ma siwaḍ tɛecqeḍ di lɛud kan, ur d as-tetterriḥeḍ ara akk, ad tettbibbiḍ, ahan d ayen i nwala, tettbibbiḍ, ladɣa, s tidet. D awal, semḥ-iyi, d awal, awal lɛali. Tameṭṭut-iw leḥlal, tenna-yi ad teǧǧeḍ lfen-agi, nniɣ-as ad kem-ǧǧeɣ, ad kem-ǧǧeɣ ara dagi. Ala, awal aɣ-issiweḍ Rebbi ɣer wayaki, d ṣṣeḥ, d axeṣṣar, ilha akka si tikkelt ɣer tayeḍ, ad d-yawi akka bnadem ciṭuḥ, ad yessifir ciṭuḥ, ad yefk ciṭuḥ, ad yesseḍ cwiṭ, ula d wigad i d-yettwalin. Ɛemmi Saɛid, tudreḍ-d akken txedmeḍ, imal, yeɛni ula d aɣanib-inek, le style, nufa akkenni, ladɣa tura kan i t-id-tenniḍ, d akken tmaleḍ ɣer uɣanib, le style marocain, yak le style oranais, yeɛni mqaraben, dɣa ma tessurfeḍ-aɣ, kif kif, xaṭer ass-agi ur nessugut ara aṭas deg wawal, ad nruḥ aṭas, txedmeḍ lḥaǧa yelhan d ayen yeɛnan aẓawan. Ad as-nsel dɣa i kra akka, ciṭuḥ n uḥric n gar tezlatin i d-tewwiḍ akka ɣef wayen yeɛnan un morceau musical marocain, mačči marocain, i icuban ɣer Lmerruk, voilà. Donc, ihi tura, a Mmi Saɛid, ad ddmeḍ lɛud-inek, ma ulac uɣilif, ad as-nsel i yiwen uḥric deg wiki. Gulleɣ limin d ameqqran, afni-k xedɛen s laman. Gulleɣ limin d ameqqran, afni-k xedɛen s laman. Tinna d-rebbaɣ s leḥsan tesserwa-yi lemḥan. Tinna d-rebbaɣ s leḥsan tesserwa-yi lemrar. Yekfa laman, yekfa laman, yekfa laman, yekfa laman deg zzman. Ɛeddaɣ yiwwas ɣer tala, fudeɣ bɣiɣ ad sweɣ. Ẓriɣ tecbeḥ n ṣṣifa, ttxemmimeɣ anida tt-ssneɣ. Ɛeddaɣ yiwwas ɣer tala, fudeɣ bɣiɣ ad sweɣ. Ẓriɣ tecbeḥ n ṣṣifa, ttxemmimeɣ anida tt-ssneɣ. Tɛedda tebri i wallen-is, tettuɣ lxir i s-xedmeɣ. Tɛedda tebri i wallen-is, tettuɣ lxir i s-xedmeɣ. Gulleɣ limin d ameqqran, afni-k xedɛen s laman. Gulleɣ limin d ameqqran, afni-k xedɛen s laman. Tinna d-rebbaɣ s leḥsan tesserwa-yi lemrar. Tinna d-rebbaɣ s leḥsan tesserwa-yi lemḥan. Yekfa laman, yekfa laman, yekfa laman, yekfa laman deg zzman. Yiwwas teḥka-d leɣbayen-is, teḥka-ten-id yiwen yiwen. Teḍra yid-s am yitbir win irẓen deg wafriwen. Yiwwas teḥka-d leɣbayen-is, teḥka-ten-id yiwen yiwen. Teḍra yid-s am ufrux win iwumi gezmen wafriwen. Dawaɣ-tt armi teḥla, terra aman d asawen. Dawaɣ-tt armi teḥla, terra iluḍa d asawen. Walaɣ limin d ameqqran, afni-k xedɛen s laman. Walaɣ limin d ameqqran, afni-k xedɛen s laman. Tinna d-rebbaɣ s leḥsan, tesserwa-yi lemḥan. Tinna d-rebbaɣ s leḥsan, tesserwa-yi lemrar. Yekfa laman, ay yekfa laman, ay yekfa laman, ay yekfa laman. Tanemmirt a ɛemmi Saɛid ɣef taɣect-agi, Gulleɣ limin d ameqqran. Ay adra teggulleḍ, teṭṭfeḍ di limin-ik, neɣ la? C'est une question, ɛla kulli ḥal, iwɛer cwiya, mais ṭṭfeɣ, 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 mais akken yebɣu bnadem ad obligé ad yuɣal ad iserreḥ cwiṭ, ad iserreḥ cwiya. Xaṭer amek akken qqaren, ad tkefreḍ, ad tkefreḍ, la, la. Ilaq bnadem ad yuɣal cwiya leɛqel-is. Mačči zeɛf, zeɛf bnadem cwiya. Mi iɛedda cciṭan ad ixez Rebbi, iɛedda teswiɛt, ad tuɣaleḍ leɛqel-ik. Uɣaleɣ serrḥeɣ, serrḥeɣ i, tserrḥeḍ i umrar. Y a pas de problème. Tserrḥeḍ i lecɣal, tserrḥeḍ i umrar, aɛṭak ṣṣeḥḥa. Ala dɣa nwala akkenni di tezlit-agi i nwala, le clip i d-txedmeḍ di Tegzirt ar taggara, tewwiḍ-d akka yiwet tekki neɣ tettekki akka yid-k di lklip-nni. D ayen umi qqaren tban-d kan, am akkenni fell-as i fell-as tettɣenniḍ, i la tcennuḍ ar taggara, tmutel-d yeɛni ayen, asentel neɣ le sujet i fell-as tettmeslayeḍ. Taki d yiwet n tnebgiwt i d-tewwiḍ attan daki, d Massa Silyuna. Ad am-iniɣ a Massa Silyuna, aslama-inem ula d kemmini ɣer tesgilt-agi. Asteqsi kan amenzu, Silyuna d isem n ccna, tcennuḍ yakka, neɣ d isem-im n tidet? Di tazwara, Dda Mhenna, ad ak-iniɣ azul fell-ak, azul akk wid i k-aɣ-d-ittwalin akka lawan-agi si yal tama, daxel tmurt, berra tmurt. Tettunefk-iyi tegnit imi lliɣ d tinebgit lḥerma ɣer tedwilt-agi, aql-i gar-awen s lferḥ d ameqqran. S-iniɣ azul a ɛemmi Saɛid. Tefkiḍ-iyi-d yiwen useqsi ad ak-d-rreɣ. Silyuna mačči d isem-iw n tidet. Silyuna d isem n lfen. D isem n ccna. N lfen. Meɛna yecbeḥ. Iban, yecbeḥ mliḥ, mliḥ. D isem n ccna, d isem icebḥen mliḥ. D yiwen n yisem ttqadareɣ aṭas, aṭas. Aywa. Voilà. U kemmini akka telliḍ d tacennayt, neɣ telliḍ akka d tacennayt, imi tessuffɣeḍ-d, waqila, ma ur d-iǧǧa Rebbi ad skedbeɣ, snat n tesfifin, neɣ ala? Deux volets, mi sɛiɣ sur le marché. Bdiɣ aseggas n 95. Tessufeɣ-it l'édition Charafone. Le deuxième, c'est le non-stop. Ur qqareɣ ara le non-stop i xedmeɣ s yisem n l'édition L'Art Musique. Imeslayen d lmusiqa d ayla-w xaṭi. Mais d ayen cnan wiyaḍ mu ɛawdeɣ. Mais a Dda Mhenna nedmeɣ aṭas, aṭas. Xaṭer nekk ur ḥemmleɣ ara ad ɛawdeɣ iɣsan isewwi. Xaṭer nekk d yiwet n tmeṭṭut, bɣiɣ ad xedmeɣ lfen. Rnu le genre-agi n tmeɣriwin, mačči d ayen annect-agi i tebɣa Silyuna ad texdem-it. Ayen bɣiɣ ad xedmeɣ, ur ufiɣ ara wa yi-iɛawnen deg-s. Ayen tebɣiḍ ad t-nexdem, ad txedmeḍ plutôt, ad nuɣal alamma d ɣur-s, sya akka ɣer kra n ddqayeq, ad nuɣal alamma d ɛemmi Saɛid, imi d netta ass-a-kana, d netta i d-nessunebg ula d kemmini, aslama-inem ɣer, ulac uɣilif, ɣer tesgilt-agi-nneɣ. D acu, ɛemmi Saɛid, akka i d-nebda, ad nuɣal alamma d ɣur-k, daɣ nesla-ak akka tecniḍ, nwala kra, nesla i kra n tesfifin-inek, nufa daɣ makin d akken ɛemmi Saɛid yecna ula s taɛrabt. Ma fkiɣ-ak-d yiwen usteqsi, attan daki, hatta. Taki, tsemmaḍ-as ɛlac, yella deg-s ɛlac ntiya, nekkar leḥsan, ma bqalic ndir, ḥebbitek abniya, mebruk lḥenna, ar taggara, ar taggara, bon, ad yi-tessulfeḍ ma yella taɛrabt ur twileɣ ara akka mliḥ mliḥ, ulac uɣilif. D acu i k-yewwin ɣer ccna n taɛrabt, ay adra? ur d-tufrareḍ ara s ccna n teqbaylit, tɛerḍeḍ iman-ik di taɛrabt, neɣ d aḥmal i tḥemmleḍ taɛrabt, teǧǧiḍ taqbaylit? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-d-wajbeɣ ɛla kulli ḥal ɣef usteqsi-agi. Mačči d aḥemmel i ḥemmleɣ taɛrabt, xedmeɣ taɛrabt, ɛla kulli ḥal xedmeɣ s taɛrabt akked waɛraben, mais tella lḥaǧa, bɣiɣ asmi bɣiɣ composer tagad-agi, ḥewseɣ acḥal les producteurs-nneɣ, qqaren-ak a weddi lḥu ar teqbaylit-agi, ɣelben-ken ṛṛay, nniɣ-as uɣaleɣ xemmemeɣ, nniɣ-as ṛṛay-agi, ṛṛay, nniɣ-as nekkni, taɛrabt-agi, c'est l'arabophone, d aɛraben n tmurt-nneɣ, am akka yettɣennin Dda Ḥemmu, am akka yettɣennin Lḥaǧ, fell-as yeɛfu Rebbi, les anciens akk, fell-asen yeɛfu Rebbi. J'ai composé leɣnaya-agi s taɛrabt. Xedmeɣ ɣef ccna, ɣef lferḥ, ɣef lḥenna, xedmeɣ ɣef devise, ɣef ce qui se passe, wayen nẓerr d wayen nsell. Xedmeɣ nekkar leḥsan, wigad inekkaren leḥsan, ad txedmeḍ yiwen leḥsan akka inekkar, ad txedmeḍ ṣṣbeḥ tameddit akka inekkar. Donc ḥewseɣ yiwen aɛrab d aḥbib-iw, ɣer-s Ḥusin Sṭayfi, ad ikker Rebbi s lxir. Bɣiɣ ad as-fkeɣ ad s-iɣenni, nekkini déclarer kan, toucher kan les droits d'auteur-inu. Malheureusement, meskin, yesmehlik, yezmer ad s-iɣenni, wala ɣennaɣ-tt nekki. Wala, yeɛni, mačči, yeɛni, akken ad kerheɣ taqbaylit. Ala. Ḥaca wi yellan, tamurt taqbaylit d lluɣa n baba d jeddi. Impossible bac ad kerheɣ lluɣa, au contraire, aql-i uɣaleɣ d armi d taqbaylit-nni. Mais ça n'empêche pas, yeɛni, ɛla kulli ḥal, xedmeɣ-tt s taɛrabt, d ayen imeɛnen, d ayen yelhan, ufiɣ aṭas i tt-iḥemmlen, ma tt-id-ttɣenniɣ deg lqahwi neɣ tmeɣriwin da xeddmeɣ, ufan, nnan-ak c'est le seul d'abord, nnan-ak c'est le seul chanteur i d-iɣennan s taɛrabt yedder Tizi Uzzu. Akked Bǧaya. Bgayet, tamurt n Leqbayel. Nekki ɣennaɣ-d fell-as, d tamurt n baba d yemma, d tamurt-iw. Tiyiraten d Rebɛa, Micli, Ɛin Lḥemmam, enfin, tella Ɛin Lḥemmam si Micli, ancienne Bǧaya, ɣennaɣ-d akk fell-asen, saɛet, diɣen akk. Nnan-ak c'est le seul, nnan-ak vous êtes le seul qui a chanté en arabe, tɣennaḍ Leqbayel, tamurt n Leqbayel s taɛrabt. D ayen ilhan, a ɛemmi Saɛid, d acu kan ad d-greɣ gar wacciwen-nni neqqar nekni, tbedreḍ-d Deḥman, Lḥaǧ Mḥemmed, fell-asen yeɛfu Rebbi. Syin daɣ tbedreḍ-d ṛṛay, d acu kan, nekkini waki labud ad t-id-iniɣ, ccna gar ṛṛay yellan akka tura, yakk d ccna n Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, fell-as yeɛfu Rebbi, yakk d Deḥman, d ayen imgaraden mliḥ mliḥ, imi ccna-nsen d ccna yettrebbin, d ccna igerrzen mliḥ mliḥ, ad asen-nessiweḍ ṛṛeḥma. Ulac uɣilif, yella wayen nniḍen daɣ makin, a ɛemmi Saɛid, txeddmeḍ. Ur tettqessireḍ ara kan lɛud, d acu tettqessireḍ aviolon? Nɛam. Ur ittunefk ara akka i umdan ad itturar neɣ ad ittqessir aṭas n wallalen, keččini acḥal ayagi i tḥemmleḍ aya, tettqessireḍ donc ula d le violon. Ma ulac uɣilif, ad nsel akka cwiṭ i wayen akka i d-qeṣṣer, un petit morceau musical, uqbel ad d-nuɣal daɣ ar tigad nniḍen. Anɛam, zemreɣ. Ad as-nsel ihi, atan uviolon ar ɣur-i. Tanemmirt. Tanemmirt a Mmi Saɛid ɣef uḥric-agi n uẓawan s le violon, dɣa tesmektaḍ-aɣ-d Crif Xeddam, ad t-id-idker Rebbi s lxir, ad as-nettmenni akken i d as-nettmenni teɣzi n leɛmer. Aṭak ṣṣeḥḥa a Mmi Saɛid. Ɣer tama-inek ad nuɣal alamma ur tt-neǧǧaǧ ara, ula d wagad i d-ittwalin akka, ula ɣer ad as-inin atan Mhenni-agi ixeddem akka n wakka, ala, ula d nettat s wazal-is d ameqqran. Selyuna, tezwareḍ-d akka deg wawal, tenniḍ-d dakken txedmeḍ snat tesfifin. Anɛam. D acu, nesla-yam akka llinna, tewwiḍ-d yiwet n taɣect. Kan akka, yani, umi la tettqeṣṣirem akka uqbel ad nebdu tasgilt-agi, mačči d leɣna i ttɣenniɣ. Ah, la chanson Ḥnifa. Wi tt-ilan akkenni n Ḥnifa. Ḥnifa. Ay adra kemmini, d leɣna i tettɣenniḍ, neɣ d ayen i yeḍran yid-m i d-tcennuḍ? Zemreɣ ad k-d-iniɣ tasfift tamezwarut. Xedmeɣ deg-s acu walaɣ. Ḥaca yiwet n tezlit i yellan, qqareɣ-as deg-s a yemma ur giɣ targit, ass-nni ẓriɣ win ɛzizen. Teẓriḍ acu ɣ-iceɣben kunti s telmeẓyin déjà d tayri, leḥmala et tout. Cniɣ-tt, ayen d-nniɣ di tezlit-nni, d ayen illan. Xedmeɣ-tt i yiman-iw. Mais le non-stop, non. Kennemti, yeɛni, s telmeẓyin aṭas i kent-iceɣben. Teẓriḍ, ula d kennemti daɣen ma kent-tceɣbemt wiyaḍ. Teẓriḍ a Dda Mhenna, kul yiwet acu f ideg i tecna. Tella yiwet tcennayt, ad s-tesleḍ, tecna ayen twala. Ayen iḍran i medden. Llant tiḍnin cnant ayen ɛacent nitenti. Nekk ayen ɛaceɣ nekk, nniɣ-ak-d ur yufiɣ ara wa yi-iɛawnen i wakken ad t-xedmeɣ. Parce que nekkini tudert-iw irkul, c'est un scénario. Parce que nekk d yiwet n tmeṭṭut, kkreɣ-d xuṣṣeɣ kullec. Yiwet lḥaǧa i xuṣṣeɣ s waṭas, xuṣṣeɣ leḥnana. Surtout leḥnana imawlan. Xuṣṣeɣ-tt mliḥ. Mačči d rrbeḥ i yi-ssawḍen, ḥemmleɣ Ḥnifa. Ḥemmleɣ-tt deg idammen. Ayɣer ḥemmleɣ Ḥnifa? Ḥnifa d'abord tecna ɣef tmeṭṭut. Tecna aṭas ɣef tmeṭṭut, ɣef lmeḥna n tmeṭṭut, ɣef uɛetteb tettneɛtab tmeṭṭut taqbaylit. Rnu d yiwet yesɛan ṣṣut igerrzen, ḥemmleɣ-tt mliḥ, mliḥ. S tidet, Ḥnifa, ḥemmleɣ-tt imi tella lmut, akken s-yenna yiwen ujurnalist i Farid Ferragi, ad t-idker Rebbi s lxir, yenna-yas, acu ara d-tiniḍ a Farid di ddunit, yenna-yas telha lukan ulac lmut. D acu kan daɣ makin, ma yella ulac lmut, atan lɛibad ad myeččen bugar-asen. Atan terwi ddmen. Ɣef wayagi kulci yella, d ṣṣeḥ, meɛna cwiṭ, akken i qqaren daɣ, cwiṭ i terwiḥt, cwiṭ i telwiḥt. Ameɛna ifennanen, teẓriḍ amek, lekter amek i ttmettaten. D ṣṣeḥ. Ur ɛad ssawḍen, ttmettaten s les maladies. C'est-à-dire, surtout afennan icennun seg wul. Ḥaca iɣiḍ ak iɣiḍ. Heureusement tura, newweḍ ar yiwet n teswiɛt, ḥemdullah, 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 newweḍ ar yiwet n teswiɛt deg i d-kkren yergazen, xeddmen les hommages i ufennan. Meɛna awi-d ukan, mačči alamma yemmut yiwen ara t-id-addren. Ilaq ula d afennan-nni ad t-id-addren skud yella, ad yefreḥ, ad iḥuss yesɛa lqima tameqqrant. Tanemmirt a Selyuna, s tidet d awal igerrzen, akkenni ma d ila akka tajmilt, mettif xir amdan ad tt-ixdem di tudert ufennan, wala di lmut-is. Wala di lɣiba-s. Mettif xir ad iḥulfu netta s timmad-is d akkenni slan-as, ḥemmlen-t, bɣan-t, fkan-as lqima, ar tigra, fkan-as azal, wamma gma-s i waḍ yemmut. Iwacu? Iwacu ara t-id-adreḍ? Tanemmirt a Selyuna, ad nuɣal alamma ciṭuḥ d lferḥ. Ilaq ad nesdukkel kan kullec. D acu, di ccna-inem, daɣ makin, tazlit tis snat i txedmeḍ, txedmeḍ yiwet n tezlit, tenniḍ-d akka, d akken c'est le non-stop, tuɣac n tmeɣriwin, dɣa, ma ulac uɣilif, ad as-nsel i taɣect i d-tewwiḍ, taɣect yewweḍ-d unebdu d lawan n tmeɣriwin, dɣa, tura, xataya unebdu ikcem-d. D lawan kan. Bdant tmeɣriwin, tameɣra tamenzut, dɣa, i yeḍran ass-agi di Tizi Uzzu, tameɣra ad nfaṛes tagnit, tameɣra n lferḥ, atan la nsell akka tura, ad nfares tagnit d akken-nni tarbaɛt n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, JSK, tewwi talɣuɣa tis 13 s lferḥ, s lferḥ d ameqqran, ferḥen akk lɣaci. Akken ma nella, nɛedda-d ass-agi i Tizi Uzzu, atan tenhewwal Tizi Uzzu, ad as-nini akka srid ad nfares tagnit, tamerbuḥt, tilɣuɣa-agi tis tlata, a Mass Ḥennaci, yakk d yimyuraren akken ma llan, mebla ma nettu win i yessedduyen kullec, ladɣa d Jean-Yves Chay, Sadmi, ar taggara, tamerbuḥt akk i Leqbayel, kulci mebruk. Adɣa tura ad nuɣal alamma d timeɣriwin, a Selyuna, ad as-tensel i taɣect-agi, yewweḍ-d unebdu, d lawan n tmeɣriwin. Ihi, atan usawaḍ ar ɣur-m. Yewweḍ-d unebdu d lawan n tmeɣriwin, fares ay aqcic, zhu, zzwaǧ n teqbayliyin. Yewweḍ-d unebdu d lawan n tmeɣriwin, fares ay aqcic, zhu, zzwaǧ n teqbayliyin. Allah, Allah, tameɣra n tilawin. Acḥal tettraǧuḍ ad d-yaweḍ unebdu, lferḥ-ik ad yeḥḍer di tmurt n uzzu. Acḥal tettraǧuḍ ad d-yaweḍ unebdu, lferḥ-ik ad yeḥḍer di tmurt n uzzu. Tura yewweḍ-d lawan, Ɛelǧiya teddu. Tura yewweḍ-d lawan, Ɛelǧiya teddu. Yewweḍ-d unebdu d lawan n tmeɣriwin, fares ay aqcic, zhu, zzwaǧ n teqbayliyin. Yewweḍ-d unebdu d lawan n tmeɣriwin, fares ay aqcic, zhu, zzwaǧ n teqbayliyin. Arwit, Allah, Allah, zdat war tirara. Zhan akk medden, ssaɣren-aɣ tameɣra, xems lɣaci yeččur, kul yiwen ansi d-yusa. Zhan akk medden, ssaɣren-aɣ tameɣra, xems lɣaci. Tanemmirt a Si Lyuna ɣef taɣect-agi, yewweḍ-d unebdu d lawan n tmeɣriwin, s tidet akka i t-id-nniɣ, ataya unebdu ikcem-d, timeɣriwin bdant, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Kemmel deg ubrid-agi, ɣas yeɛni ulamma mačči d amusniw akken ad d-iniɣ akka n wakka, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a Si Lyuna. Tanemmirt ihi a Si Lyuna, ad nuɣal alamma d Ɛemmi Saɛid. Ɛemmi Saɛid, nḥawec-d akka ddeqs, s tidet, lukan ad nernu, aṭas n tɣawsiwin i nesɛa ad tent-id-nini, aṭas, nezmer ad nemmeslay aṭas di tnebgiwt lḥerma i d-nerna ass-agi, ula d nettat tcebbeḥ-aɣ mliḥ, mliḥ tasgilt, ad as-nini tanemmirt tameqqrant. Ɛemmi Saɛid, ur ẓriɣ ara, cukkeɣ icuba-yi Rebbi nesqucceḍ-d akk sya u sya, ciṭuḥ ɣef tudert, ciṭuḥ ɣef ddeqs n tɣawsiwin, ur ẓriɣ ara d acu tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ uqbel akka ad nuɣal alma d ɣur-k, i wakken ad nɛeddi ɣer taɣect nniḍen, ɣer tezlit nniḍen. Wi ḥawceɣ-d sya u sya. Cwiya, lfenn-agi, teẓriḍ, sewlen yiwen ufennan d ameqqran, ad t-id-ḍekkreɣ, ad t-yerḥem Rebbi, mačči n tmurt-nneɣ, d aberrani, mi selleɣ heddren fell-as, d afennan ameqqran, Muḥemmed Ɛebdelwahab, fell-as yeɛfu Rebbi. Nnan-as a ccix, nnan-as, acu tettwaliḍ deg lfenn-agi? Yenna-as lfenn, a tarwa, yeɛṭi cwiya bac ad d-yerr la réponse. Yenna-as lfenn-agi d lebḥer, yenna-as nekk sɛiɣ ma daxel-is. Ṣṣeḥ. Fehmeḍ? Donc, ula d nekkini, aql-i deg lfenn, ḥemmleɣ lfenn, est, ouest, nord et sud. Ttḥibbiɣ akk cwiya, cwiya. Donc, ttḥawaceɣ sya u sya, mais ad uɣaleɣ kan arma d tinna tajaddit. Oui. Uɣaleɣ-d armi d tinna tajaddit, ruḥeɣ xedmeɣ cwiya s taɛrabt, u mazal, armi d tura stufaɣ bac ad cnuɣ. Lukan ad afeɣ, meḥsub win ukan ara xedmeɣ, ad afeɣ win ara ixedmen, yesɛa tuɣect ara ixedmen mliḥ, ad s-xedmeɣ, ad s-composeɣ, ad s-fkeɣ lehdur, ad s-rnuɣ lmusiqa. Suref-iyi kan, a Mass, a Ɛemmi Saɛid, wellah tura kan i d-yusa yiwen usteqsi, yeɛni ur twalaḍ ara akka, di lweqt i d-tuɣaleḍ akka ɣer ccna, d lweqt iṣeɛben aṭas, imi tekker-d akken yiwet n, i tazwara aṭas i teqqimeḍ ur tecniḍ ara, yeɛni ur ilaq ara ad iɣum ayen yellan, ur ilaq ara ad iɣum ayen yellan. Deg unnar-agi n ccna ur d-tufrareḍ ara, ur tettwassneḍ ara aṭas. Akka, yaxi d tidet ayagi, a Ɛemmi Saɛid. Ihi tura mi d-tuɣaleḍ, neɣ tkecmeḍ-d s waki, s umaynut-agi, dɣa Saɛid, hata, Saɛid kan, anda yella JSK, ṛṛay ulac, bɣiɣ ad ruḥeɣ, tamurt-nneɣ, iyya ad nruḥ, ar taggara, ar taggara, 13 daki n tezlatin, tis 14 ur d-yeddi ara uzwel-ines, le titre-ines. Lweqt i d-tuɣaleḍ akka, i d-tkecmeḍ mliḥ ɣer ccna, mačči d lweqt akka iweɛren mliḥ, imi tekker-d akka yiwet n tsuta, tbeddel abrid n ccna-yagi. Mačči d sahel i yeshel. Iwɛer, mi nekkni, xas iwɛer, quand même, s lkuraj. Acu i d-nniɣ, nniɣ-ak, nekk lukan nettmenni ilmeẓyen-agi d-yettenkan-agi, les jeunes-agi-nneɣ, lukan ad sɛun lkuraj, akka ma nekkni kan nesɛa lkuraj, akka mazal nesɛa lkuraj, nmeqqer ɛla kulli ḥal cwiya di leɛmer, mais nekkni mačči d tijini ǧǧiɣ lfen. Ruḥeɣ cwiya, akken tɣerrbeɣ cwiya, ruḥeɣ ɣer taɛrabt, xedmeɣ ciṭuḥ s taɛrabt, cniɣ-d kra, ḥawceɣ-d akken cwiya s taɛrabt, mais ma yenfeɛ ɣir ṣṣeḥ, ad uɣaleɣ-d kan armi d taqbaylit-nneɣ, tinna tajaddit, qqleɣ-d ar isefra, ar leɣna s teqbaylit. Nekk dayen bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal, a gma Mhenna, ɛla kulli ḥal ma ad iyi-tsemḥeḍ. Bɣiɣ ad ssiwḍeɣ sslam, acḥal d abrid ɛeddaɣ-d BRTV une fois, nekk ur d-sellmeɣ ara fell-aɣ, ad ssiwḍeɣ sslam i lfamil-iw kra wanda llan. Atmaten-iw, leɛmum-iw, iḍeblan-iw, arraw-iw, arraw n warraw-iw, yessi, warraw n yessi. Voilà. Tanemmirt a Ɛemmi Saɛid, s tidet, ihi ula d nekkni ad nini kra n wid i d-iwalan akka, kra n win i yuɣen tannumi yid-neɣ, ttwalin-aɣ-d, ad awen-nini, atan nessaweḍ-awen sslam d ameqqran, anda tebɣum tilim, aladɣa widak i yellan, i ɣ-d-isawalen acḥal n tikkal, ama si Ɣerdaya, ama si Suq Ahras, ama si Wehran, mačči d yiwen ad nebder akka isem-is, ad awen-nini, atan nessaweḍ-awen azul d aḥmayan, azul d ameqqran. Wigad i d-ittwalin akka tura, neǧǧa-yawen lehna d talwit, asirem-nneɣ d akken nedda-yawen di lebɣi, yal axxam i ɣer nekcem, ad awen-nefk ttiɛad i tesgilt nniḍen. Di taggara, neǧǧa-yawen lehna d talwit, qqim di lehna s taɣect-agi neɣ tazlit-agi, Zzin n teqbaylit. Ar tikkelt nniḍen. Zzin n teqbaylit, zzin n tsekkurt, ḥemmlen iṣeggaden, mechureḍ di kul tamurt. Zzin n teqbaylit, zzin n tsekkurt, ḥemmlen iṣeggaden, mechureḍ di kul tamurt. Zzin n teqbaylit, ma tedder tala, tesɛa lhiba, amzun d tasedda. Zzin n teqbaylit, ma tedder tala, tesɛa lhiba, amzun d tasedda. Ma tezrew ur ẓriɣ ara, lɛeql-iw atan deg yir ḥala. Ma qqimeɣ ur t-ẓriɣ ara, lɛeql-iw atan deg yir ḥala. Zzin n teqbaylit, zzin n tsekkurt, ḥemmlen iṣeggaden, mechureḍ di kul tamurt. Zzin n teqbaylit, zzin n tsekkurt, ḥemmlen iṣeggaden, mechureḍ di kul tamurt. Zzin n teqbaylit, isem-is Werdiya, yelli-s idurar, sser d lḥerma. Zzin n teqbaylit, isem-im Malika, yelli-s idurar, nnif d lḥerma. Ma qqimeɣ ur kem-ẓriɣ ara, ul-iw ur s-ufiɣ ddwa. Ma qqimeɣ ur kem-ẓriɣ ara, yehlek wul-iw ur s-ufiɣ ddwa. Zzin n teqbaylit, zzin n tsekkurt, ḥemmlen iṣeggaden, mechureḍ di kul tamurt. Zzin n teqbaylit, zzin n tsekkurt, ḥemmlen iṣeggaden, mechureḍ di kul tamurt. Zzin n teqbaylit, d ajeǧǧig n tefsut, win i kem-ikesben, rrbeḥ ur ifut. Zzin n teqbaylit, d ajeǧǧig n tefsut, win i kem-ikesben, rrbeḥ ur ifut. Ma d winna ur njerreb, ḥesb-it meskin amzun yemmut. Ma d winna ur njerreb, ḥesb-it meskin amzun yemmut. Zzin n teqbaylit, Zzin d tsekkurt, ḥemmlen iṣeggaden. Mechureḍ di kul tamurt, zzin n teqbaylit. Zzin d tsekkurt, ḥemmlen iṣeggaden. Mechureḍ di kul tamurt.